Jompujolani kaisa private hostel kotok sori thika class 4 rung sungi tongnai khoroksa charai jon jamatia mungoi patimungo saiman kha jon jamatia ni bunga bufa summer vacation ni yagolo bini sajala jon jamatia no botongnai private hostel toni re phaimani a toni re phaimani yagolo jon jamatia no yakare bunga bufa noko kipli thangka phiaba konta kaisa hai ni yagolo no a hostel ni warden faino paika jon jamatia no kotok khachi jakhe a kotok khachi jak no lugino logologino aroni warden jompujolani naima thangno no kok duk rohbo tei logologno pati thai phaisa payo jompujolani naima thangro bahaino tei phaisa payo koktumano mani ne buma bupharok bahaino tabo khabai kaplajak buma bupharok tei unanglajak jompujola private hostel phiaba tabo sudara saimanya kho tamungui thika posak sak de kotok sori thika tabono kebuda botharka tabo sudara saimanya kho pati thayo phiaba naima thani bakati sadakha bini mamplino tabok hospital ro hojangnai tei postmortem khaijangnai hinai nai tei postmortem ni yaglono patimungni soi pher saimana hinai koktuma thumna rono saikhana rakha naineti abahai umusoge jara rok thimani patimung jompujola hostel